was a Cluiche aga me Ceannais me dom cútsa. Leis na honna do fáda chuide chuisteach fe fáúla na le héad. Agus ní mála fógus á teachtain is agus agus sé bhfuil se túd fé asú go dúir sé amda an gníomh dhéanamh agus túd fé. On the score on a Charamu and shot a Barca Croca. Agus Levi in the Cohen Cossa Aguilera that Tasha Titi Shaka in the hole like Jerry Og. Kosek Jerry Og. Agus Tasha Brutzabach cut kicks here Brutzega. Tá mas régan héine anna bhrua hosa na galí ach tá na sé nó mataón a ceann go mé ach beag sé bhfuil se cáisih na gicin na sléir tá sé díanaar a bheith bhí ráithán sa chéad legan chomána leis a chuoine bhar agus fiochan na butachan na bhfuil go choláide sin ach tá sé dechar bhí brúir a bheith. Nero Dinishek McElroy agus O'Neill. We a chordwach a score one ella. Well, look sé dachar a gaiile hefta ais agus tá sí ag tíocht faoi Lán Luis and Sean Fellig, Jarly Og, Thors na Corey, Oisín Connaty, Trosnig is Joe McElroy. It's in the town nuachtar, Kenadu me left Fácaí in shot. Soupy Campbell, the horde, the shach, it draws, oh, the shach and Ardani Robbie agus Corey. Íra se le ráige fósach go háir go leon faointe chuoine gur bas más pas é bhí na choise de Aaron McCage na scór mór a dar lethe me se na spór mór an chluithe. Was chear an ómatí fácha tá ómán. McHugh, Trosnig is O'Flaherty. Or the Trá Crook the Carroll. Andrew Murnin a gur a brú chuir é. Maher gets Conroy. Kenadu men Glan Fácaí. Shane Walsh. Agus loch leanún na galí spracha henne sé díar a bhfuid a gís agus tá sé túach dúnta chóid. Éilíonn sé ó gine bháin Shane Walsh ach dair líonú de fes a leachta se flucha a síos go chéintach fís an sin ag Niall Grimley. Taobhlín áfacht tá deise go a bhí níos fearna anún sí mar bhí an spás ceilteach go maithe Shane Walsh. Agus Cluiche and Leroden Bellach fad sheer go fad le Lán Cooley na Bórne Sean Fitzgerald. Isteach an seo gotí Killian McDade. Céadach in the Loch Leanúna clipping in Kindle seo. Sean Kelly Horn na Peile. Tá bhfuil bheanna tá smacht agus smacht chórasach chomá ag gáilbachan sa. McGrath Ashkity Walsh. Three new bad Fácaí. Liam Silk. McHugh. Tá Rohiranianmh agus tá Rohiranianmh agus Kieran Malai i taobh agus a tíar gáil an déobh san nada cadach chuir sé leis nimmer má hagann teisteach agus cé thugad goach an cíimse bhfuil éana gorta ná tarach na gosa sanna mó tá Rohiranianmh ach tá bhacha anna hóiste sa chosan. Agus ní tú gur pas a thuirt wits man bhfuil tú céad faoi cínsa an amsir sin sprioc. Liam Silk agus an tanna sa chur muile an seo i Barca Croca. Conroy i mi chan talúna ní bhruntar ein kick séred. Conor Gleeson takeí mach. Agus tá númed eile beg nach Patrick. Agus Fellig John Maher. In ash in ish agus Daniel O'Flaherty. Shear gotí Fitzgerald. Sean Kelly. Gotí Paul Conroy. Heaney. Sidísh Conroy. Ken Chonach Shida McHugh. Dylan McHugh. Agus tá sé hééis an Lero the fusta bhfuil agus na le fóí agus a bin sin. Ní hin sin go fóile ha nómatán agus más féad le bhachan silah na ceidir nádach íirecht fónta san nó McHugh taobh na bróige chaise bróig chuir léthe béidir mar béidir go sé leis do bhfuile an bróigi áfach ach ní lenach orlaí. Bhí mar rána beh chaid na fórne má sé an tólach san an difríochttar na fórne idir beag brisicrín an do McHugh ach ha nómat eile ha nómat eile. Chaid brú hachtain is sé ag goach. Kieran Malai. He's go númed darnach. Agus sé Johnny Heaney atá na fágáil na himara. Agus Jason Duffy bhfuil teachtasteach tá chuma agus an captaíon na teachtamach.
Duffy iste agus an captain Aidan Forker a chuidínta tuki go humla a fáci le go mohar a barcige. Kick amach is tábhachtaí bhfuil Blaine Hughes in the heel. Bris de Sheesa, Conor Gleeson agus Brúta ag na Galibi agus McGrath is Shakazí Malloy and Ashkazí McGrath. Siad McDade agus tá tí halbú díanta ag Ben Creeley agus Baines ag a bit of grŵp Clwyd na Hayden Dardwacha Andrew Vernon Tom Gag na Chuas Tá Felinish ag Connaughty agus Dena tá Pusta Bulta agus tá Galia Fossam an Shelville ó míid Ciarán Baines bhfuil seansáin eile acu. Tá Sean Horson in isise há, dúir sé second dídóir, dúir sé leanómatóir. Tá Tom Huas. Fósa Keane Darcy. Rohoriantach an seo ó Darcy. Taki a Fontega ó Conroy. Blúchan sa síos. Agus tá réitán a breadú ar a úradóir. Tá Fell amach ag Irene O'Neill. Fósing O'Neill. Agus tá sé grúta ag Charlie O'Burns. Agus Ceannais. Don Dorda who a riamh is he a Dardwacha Champini na Héireann agus héis na Ciarán McGeady on Cluiche a grúta mar chuttín tá sé grúta ag an marmáiste. Weil befer a kaint a fagahad an blockáil Durnachson agin Joe McElroy. Loach sé McGeady har nárdar na goalaí tá gaisce diantaige mar chapta an ráblíon is fetheoin mar manistóir a chan blockáil son agin Joe McElroy ar an íireach Durnachson bítar a kaint ar Conor Gormley grín láhanú bhana híróin an blockáil son agus ní leannach orlaí iad a gaiileh agus Ardwacha orlaí lethorlach a Ardwacha ann a tír taringre sruiste ríiste chud an giadúir le ráblíon is fethe. Tá sé créachtaí an seo ag le Ceannais na Héireann féficar Ardwacha híon na híine Galia. Don Dara who a riamh is siad Ardwacha Champini na Héireann agus is sé Aidan Forker ón Machara an captain Bócach Ciarán McGeady an Banisher Bócach by an gaur á Rosta in Ardwacha in 8. Ardwacha Champini Peile na Héireann fiche the Ceannais.